ukuzokuthetha nabasebenzi ngohlobo abasebenza ngalo. Sizokuxelela nabantu abangabahlobo balapha eMdantsane ukuba kwenziwa ntoni. Ecaleni kwam ndime nosisi oyi-team leader yale project. Sisi besicela usixelele uba ungubani. Igama lam nguBukelwa Nkinka, ndi-team leader yalapha eMdantsane Buyback Center. Sisi besicela usixelele uba iqale nini iproject futhi yintoni injongo yayo. Iprojekthi yethu iqale ngo-24 kaMeyi lo nyaka. Injongo zayo kukuzisa uphuhliso apha kwi-community yethu, like ukuklina, kwenza i-development, uqokelela into ezimdaka apha community, so apha ziziswe apha zithengiswe apha. Njengomhlali waseMdantsane kuncede njani le project? Indincedile ngokuba ndiyakwazi uye ebantwini ndiyobaxelela malunga nale nto, lo mbono omhle wenzekayo apha eBuyback Center, like ukuba bazise udoti bangalahli izinto abazithengileyo zezi zijike zibenzele imali. Umuntu ongayaziyo le ndawo ofuna ukuza mhlawumbi naye ezokwenza recycling, like ngathi makathini azinto. Ndifuna ukuthi ke kubahlali balapha eMdantsane sabamema baze apha eBuyback Center yethu ilapha ngaseJack and Jill. Apha kule Buyback Center zethu siyathengisa like amaphepha, i-white paper, office, then u-PET, iimbombozi ze-drinks, into zamabisi, sisho ke zii-tetra packs xa sesizibiza. Then ke u-PET wethu i-R1.20 per kg. Then ke bakhona nabanye sisi ke bazawutsho bathathe bacacise benza njani abasebenza apho. Okwagqibela kasisi, le project ibancede njani abantu in terms of i-job creation? Ibancedile kakhulu because abantu bayakwazi ngokubeka isonka etafuleni. Nditsho nam incede kakhulu because ndiyakwazi utyisa abantwana bam. Igama lam mna ndinguChwaita Fanele Mdiyana owam eMdantsane. Njengomsebenzi walapha sisi wena wenza ntoni apha? Umsebenzi wam mna apha ukuqokelela inkunkuma. Siye sichola iimbombosi, into zerama, into zamabisi. Then sizithathe sizise apha esayithini. Ofika kwethu apha esayithini siye sizisota. Iimbombosi ezinkliye ezetwiza ziba zodwa, amabisi abe wodwa, into zerama zizodwa, into zamasi zizodwa. Kumsebenzi wethu siwenzayo nokucacisela abantu apha ekuhlaleni ukuthi le nto yintoni na imbangela uba mayibe khona apha. So ke wena sisi, ingaba kunjani usebenza apha in terms of uba kufuneka nijikelezile i-state of Mdantsane kube kusitsho uba kukho safe? Usebenza apha akubikho lula kakhulu. Umzekelo siyakwazi udibana mhlawumbi nabantu sixabane ngezi mbombosi ke kuba kaloku seyinto esiphila ngayo. Okokuqala ezi mbombosi masuvula kweli thule site siye sayasobaxelela abantu ukuba apha senza into enje nenje nenje. Xa sifika thina emgqomeni sizawufika mhlawumbi umuntu ongubhuti sephayana athi umuntu ongubhuti, hey mugel, inkunkuma yam le. Ndithi hayi nam kaloku yeyam le nkunkuma, siphila ubomi obunjalo. Kodwa kumnandi kuba ekugqibeleni siye sabafundisa ukuthi xa umuntu edibana ne-2 litre ehleli phaya makayichole ayizise eMdantsane Buyback Center izamenzela imali. Singabantu siphila singaphangeli singabanye abantu. So xa umane usiza apha esayithini ukuthi uzozithengisela, then laa mali uyakwazi uyithatha ngemelani nyango zixela uba okay mandizithengele something ndikwazi ukuthi nam ndilala ndityile. Kululo lo hlobo ke ngoku usebenza. Mna ndinguBusiswa Gezana, umama Nyameka Nceza. Apha size ubana sizothengisa, sabe siphethe lo msebenzi ezincwadi ezibanibona. So ke ezincwadi ezi asinovela sizithathe sizibeke. Izezincwadi azifuneki zona. The only thing efunekayo apha nganamaphepha alapha ngaphakathi eziba umama nimbona uyasota uyayibamba incwadi aqhawule akhuphe namaphepha siwafunayo apha ukwenzela into yobana sizokwazi ukuwaskanisha. Njengoba nithengisa ke ngoku mama ninceda ngento yothengisa. Asijonganga nzuzo kakhulu modern siklina i-community yethu ukuthi mayibe right. Just like ngoku lo msebenzi lona ezibanibona ubana zincwadi ezintsha ezi lo msebenzi sinikwa esikolweni kuba kuzazibana siyarecyclisha, then siyaklina ke phayana esikolweni sizise apha kuba siyazi lokubana uDNF uyawuthatha lo msebenzi. So sihamba kuzo zonke ezi zikolo sihambe siqokelela siklina ngenjongo zokucoca i-community. Like the film.
Ngizawubikela ku-scale operator wami anicacisele uba isikali kwenzeka njani kuzo i-kg ezisizibhatala abantu. Scale operator. Igama lam ndinguInga ndingu-scale operator apha eMdantsane BCMDA. Zama ukubonisa ukuba imonitha nesikali sisebenza njani xa icustomer zothengisa. Mna ndingu-scale operator ngabonisa uba kuwela njani. Qala izinto sizifumana zimixele, then sizifike apha zisodwa ngokwe-numbers. Kuku-1 which is umpet. Umpet ke sinophetho green, sinophetho mhlophe, sinophetho brown. Then sibe no-number 2, number 2 which is sibe no-number 5 which is yiyona ndiphetheyo ifolisha kanjani i-HDP. So uzayibeka apha esikalini. Kg. Then kukho amaphepha o-411 kulapho sibhala khona. Enye ndiyayibhala uba HDP, enye ndibhale i-kg yayo. Then lena ubisi nejuice nentoni nealtamela tetrapack nayo ine-kg yayo. Ibekwa nayo then siyibhale. Xa sigqibile uwela icustomer sokubhala phantsi siye sithathe itablet yethu for ubhatala ikheshi into apha esingenayo apha esayithini. So sibhatala ivawutsha yethu ikhutshwa kwaShoprite, kwaBoxer, kwaCheckers, Save, Pick n Pay. Uyakwazi laa vawutsha ufike phaa ungayikhuphi uthi uzawuthenga ngayo then uthenga ngayo esigqibile. Kukho abantu abahleli ezindlini abangayaziyo ukuba kuvulwa nini, kuvalwa nini. Besicela usixelele uba kuvulwa nini, kuvulwa nini. Amaxesha ethu ongena emsebenzini singena uMonday to Friday. Njengoko ke singabantu abayi-20 abalapha esayithini sidivayide kayi-2. Abanye bangena u-7 to 3:30, kubekho abangena u-8 to 4:30.